سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. الله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. الله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. الله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. في كل لحظة أبدا عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته. وتجلت الأنوار من كل الجهات فوقت ميلاد المشفع حانا. وقبيل فجر أبرزت شمس الهدى ظهر الحبيب مكرما ومصانا. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. يا نبي سلام عليك. يا رسول سلام عليك. يا حبيب سلام عليك. يا رسول الله صلوات الله عليك. يا نبي سلام
يا عظيم المن يا رب شملنا بالمصطفى اجمع صلى الله على محمد مرحبا يا رسول الله عليه وسلم مرحبا صلى الله على محمد مرحبا يا رسول الله عليه وسلم مرحبا وبه فانظر إلينا واعطنا بكل ما طمع واكفينا كل البلايا ودفع الآفات وارفع صلى الله على محمد مرحبا يا رسول الله عليه وسلم مرحبا صلى الله على محمد مرحبا يا رسول الله عليه وسلم مرحبا واسقنا يا رب ضفنا يا الله بحياها الضال يهمع يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركات الهادي مشفع يا الله واختم العمر بحسنى يا الله واحسن العقبى ومرجع يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركات الهادي مشفع يا الله صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله محمد صلى الله عليه وسلم وصلاة الله تغشى من له الحسن تجمع صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم أحمد القرآن وصحابة استناشع صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم اذكروا الصلاة على النبي اللهم صل عليه بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حمدا لرب خصنا بمحمد وأنقذنا من ظلمة وجهل ودياجر إلى نور إسلام وعلم وحكمة ويمن وسعادة وخير الأوامر. اللهم صل وسلم وبارك وكرم وأنعم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والخير وتغلق بها عنا أبواب الشر والضير. وبعد. Hadratul muhtaramun yang kami hormati dan muliakan, para asatid, anak-anakku sekalian, para santri yang berbahagia. Alhamdulillah wa syukrulillah, di malam yang mulia dan istimewa ini Allah subhanahu wa ta'ala kumpulkan kita bersama di satu tempat di dalam
waktu yang mulia, di dalam waktu yang istimewa, di dalam kegiatan yang juga mulia. Semoga sebagaimana Allah kumpulkan kita pada malam hari ini, kelak Allah Subhanahu wa taala kumpulkan kita bersama makhluk termulia baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Anak-anakku sekalian, malam ini merupakan sedikit dari malam yang istimewa. Di antara sekian banyak malam yang Allah Subhanahu wa taala ciptakan, Allah jadikan beberapa malam menjadi malam-malam mulia, menjadi malam-malam istimewa, menjadi malam-malam tempat bermunajat, tempat bermohon, tempat memohon dan meminta, dan tidak akan ditolak apa yang kita mohonkan. Tidak akan pernah Allah tolak apa yang akan kita pintakan, selama permohonan itu bukan permohonan untuk dosa ataupun memutuskan tali silaturahim. Salah satunya adalah malam ini, malam di mana kita berada, malam Idul Adha. Maka sudah menjadi sesuatu yang perlu untuk kita syukuri. Malam ini berbeda dengan malam-malam lainnya. Malam Id ini berbeda dengan malam-malam Id sebelum-sebelumnya. Kadang malam Id sebelumnya kita sedang duduk di depan TV. Malam Id sebelumnya kita sedang asyik melihat layar HP masing-masing. Tetapi malam ini semua lisan kita, hati kita, pikiran kita terpacu kepada satu titik, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Anak-anakku sekalian, malam ini pun kita mengenang bagaimana perjuangan para anbiya, bagaimana perjuangan aulia, bagaimana perjuangan para solehin. Untuk apa? Untuk kita ikuti dan jadikan sebagai tauladan. Tidak ada orang besar di dunia ini, tidak ada orang yang menjadi mulia di dunia ini tanpa mereka melewati ujian dan perjuangan. Kalau mau jadi orang besar, kalau mau menjadi seorang ulama, kalau mau menjadi seorang yang dekat dengan Allah, haruslah melewati ujian demi ujian tersebut. Nabi Allah Ibrahim alaihissalam, seorang nabi yang begitu istimewa, begitu mulia. Sekian puluh tahun ia merajut pernikahan. Sekian puluh tahun beliau lisannya memohon kepada Allah, Rabbi habli minas salihin. Ya Allah, karuniakanlah kepadaku keturunan yang soleh. Bukan semalam dua malam, bukan seminggu dua minggu, bukan setahun dua tahun beliau memohon. Puluhan tahun baru Allah ijabah ketika usia beliau telah lebih dari 80 tahun. Perjuangan seorang nabi. Lahir Ismail alaihissalam. Tidak putus sampai di situ ujian beliau. Allah perintahkan, bawa anakmu, bawa istrimu ke satu lembah yang disebut dengan Bakkah, yang sekarang kota Makkah Al-Mukarramah. Ujian kedua datang. Allah ingin lihat lebih cinta mana Nabi Ibrahim kepada anak istrinya ataukah kepada Allah Subhanahu wa taala. Tinggalkan anakmu, tinggalkan istrimu, perangkat dakwah untuk menegakkan kalimat la ilaha illallah. Ditinggalkan anak yang sudah sekian puluh tahun lamanya. Beliau menegadahkan tangan, diabadikan oleh Allah di dalam Al-Quran untuk kita jadikan panutan. Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin min ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram. Ya Allah, aku tinggalkan sebagian dari keturunanku di satu lembah yang tidak ada tumbuhan tumbuh di atasnya, inda baitikal muharram, di dekat baitullahmu yang mulia. Rabbana liyuqimus shalah. Ya Allah, aku mohon agar mereka senantiasa mendirikan salat. Bukan permohonan dunia yang beliau mohonkan pertama. Bukan air, bukan harta, bukan makanan,
Tapi yang beliau mohonkan pertama, Rabbana liyuqimus shalah. Aku mohon ya Allah agar mereka senantiasa mendirikan salat. Faj'al afidatan minan nas tahwi ilaihim. Aku mohon jadikan hati semua manusia cenderung cinta kepada mereka. Warzuqhum minat thamarat, dan anugerahi mereka dari buah-buahan la'allahum yashkurun. Semoga mereka menjadi hamba-hambamu yang bersyukur. Ditinggalkan anak, ditinggalkan istri. Ujian kedua datang. Tinggal sekian lama. Ketika Nabi Allah Ibrahim alaihissalam kembali, anak sudah beranjak dewasa. Ujian ketiga datang. Inni ara fil manam, ya bunayya, inni ara fil manam anni azbahuka fanzur madza tara. Wahai anakku, aku bermimpi aku menyembelihmu. Bagaimana pendapatmu? Ya abati fa'al ma tu'mar. Wahai ayah, laksanakan apa yang Allah perintahkan untukmu. Ujian demi ujian. Ketika selesai, beliau berhasil melewati ujian demi ujian itu. Beliau pun menjadi seorang yang besar, orang yang begitu dekat dengan Allah sampai bergelar Khalilullah, kekasih Allah Subhanahu wa ta'ala. Nabi Yusuf alaihissalam, beliau habiskan masa mudanya di dalam penjara. Ujian. Nabi Nuh alaihissalam, 900 tahun beliau dakwah, hanya 12 orang yang mau ikut. Ujian. Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, dalam kandungan ayah beliau sudah meninggal. Beliau masih kecil, ibunda beliau meninggal. Hidup di dalam asuhan kakek beliau. Kakek beliau meninggal, pindah pengasuhan ke paman beliau. Dari kecil tidak berkeluarga, hilang ayah, hilang ibu. Tidak pernah beliau melihat bagaimana wajah ayahnya. Tidak pernah beliau memandang bagaimana wajah orang yang begitu dicintainya. Ujian beliau begitu besar. 23 tahun kurang lebih beliau mengemban risalah agama ini. Ketika akhir hayat, ruh akan berpisah dengan jasad. Yang beliau sebut tidak lain kita, ummati, ummati. Ujian demi ujian. Dan banyak berpikir, kok kita diuji? Kenapa tidak langsung saja? Kalau Allah mau, la ja'alakum ummatan wahidah. Kalau Allah mau, bisa saja Allah jadikan kita semua satu saja. Tidak ada ujian. Tetapi ujian itu tujuannya liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Untuk melihat, menguji kita siapa yang terbaik amalnya. Sehingga anak-anakku, berpisah dengan orang tua berat, berpisah dengan ayah, dengan ibu berat. Tetapi lihat lagi, tulis lagi di dalam hati, saya kesini untuk apa? Saya kesini untuk apa? Ketika datang ujian belajar, ujian malas, sendal hilang, kunci hilang, kembali lagi, saya kesini untuk berhasil lewat itu semua. Insya Allah, Allah akan jadikan kita semua sebagai orang-orang besar, orang-orang yang alim, yang mengamalkan ilmunya. Dan anak-anakku, hari raya di pondok berbeda dengan di tempat-tempat lainnya. Kalian tidak akan pernah menemukan suasana seperti ini lagi. 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun, 6 tahun, ketika kalian keluar nanti yang kalian rindukan malam ini. Ingat kata-kata Ustadz 6 tahun yang akan datang. Ingat kata-kata Ustadz 15-20 tahun yang akan datang. Ketika kalian keluar dari pondok, yang kalian rindukan adalah tempat ini. Sehingga jalani, nikmati dengan hati yang tenang, hati yang tentram. Semua ini adalah bagian dari perjuangan. Perjuangan perlu pengorbanan. Kalau orang Inggris bilang apa? Struggle
without sacrifice is nonsense. Perjuangan tanpa pengorbanan adalah sia-sia, omong kosong. Kalau mau berjuang harus ada yang dikorbankan. Apa yang dikorbankan? Rindu kepada ayah, rindu kepada ibu, rindu kepada adik, rindu kepada kakak. Untuk apa? Perjuangan mengejar impian menjadi seorang hafizul Quran. Murnikan hati, murnikan niat, betul-betul tulus karena Allah, jalani dengan niat yang tulus karena Allah. Insya Allah Allah akan mudahkan jalan di depan. Amin ya rabbal alamin. Taib, abnail aizza, anak-anakku sekalian. Jadi alhamdulillah, sekali lagi ini acara Ustadz tidak ada ikut campur sedikit pun. Apresiasi kepada para mudabbir, mudabbirah yang sudah melaksanakan acara ini dengan sebaiknya, dan insya Allah di tahun depan akan lebih baik lagi. Kita akan adakan dengan yang lebih baik lagi. Semoga corona segera sirna. Tahun depan bisa pawai keliling sampai luar malamnya. Dua tahun yang lalu kita pawai. Tahun kemarin Idul Adha di rumah. Tahun ini Idul Adha di pondok, sampai seterusnya insyaallah tetap Idul Adhanya di pondok. Kemudian yang kedua, anak-anakku, insyaallah besok pagi kita semua akan melaksanakan sholat Id bersama-sama di Masjid Al-Fatih. Semua santri dan santriwati sudah siap di masjid jam 7 pagi. Kapan sarapan? Sarapannya nanti sesudah sholat Id. Jadi sarapan sesudah sholat Id. Jadi kita pelaksanaan sholat Idnya jam 7 pagi. Insya Allah tidak lebih, tidak kurang. Nanti imam belum mau ditunjuk, khotib insyaallah Ustadz sendiri, dan paling telat 7:30 insyaallah sudah selesai rangkaian pelaksanaan sholat Id yang kita laksanakan. Sekali lagi, semoga Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada kita semua kesehatan, keafiatan, Allah berikan futuh al-arifin, dan semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa menjaga kita di dalam pandangan kebaikan. Amin ya rabbal alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad asyartu li na'ti man awsafuhu tuhyil quluba tuhayyijul ashjana. Wallahu qad athna alayhi fama yusawi alqawlu minna wa yakunu thanana. Lakinna hubban fi as-sara'iri qad da'a li madihi safwati rabbina wa hadana. Wa idh imtazajna bil mawaddati hahuna narfa'u aydi faqrina wa rajana. Lil wahidil ahadil ali ilahana mutawassilina biman ilahi da'ana. Mukhtarihi wa habibihi وصفيه زين الوجود به الإله حبانا. يا ربنا يا ربنا يا ربنا بالمصطفى قبلنا أجب دعوانا. أنت لنا يا ذخرنا في هذه الدنيا وفي أخرانا. أصلح لنا الأحوال واغفر ذنبنا ولا تؤاخذ ربي إن أخطانا. واسلك بنا في نهج طه المصطفى ثبت على قدم الحبيب خطانا. أرنا بفضل منك طلعت أحمد في بهجة عين الرضا ترعانا. واربط به في كل حال حبلنا وحبال مودة وموالانا والمحسنين ومن أجاب نداءنا وذوي الحقوق وطالبا أوصانا والحاضرين وساعيا في جمعنا. ها نحن بين يديك أنت ترانا ولقد رجوناك فحقق سؤلنا واسمع بفضلك يا سميع دعانا. وانصر بنا سنة طه في بقاع الأرض واقمع كل من عادانا. وانظر إلينا واسقنا كأس الهنا واشفي وعافي عاجلا مرضانا. واقض لنا الحاجات واحسن ختمنا عند الممات واصلح عقبانا.
يا ربي واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا يا ربي واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا يا ربي واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا بالمصطفى صل عليه وآله ما حركت ريح الصبا أغصانا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين الصلاة والسلام عليك يا من أرسله الله رحمة للعالمين الصلاة والسلام عليك يا من أرسله الله رحمة للعالمين ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين آمين الهديني ولجنة صالحة ونصرف الصالح لحضرة النبي الفاتحة الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين